Nyob zoo kuv cov viv ncaus tsev txhua leej txhua tus, nej muaj ib txhia nej kuj hais rau kuv hais tias nej tsis paub ntaub tsis paub ntawv, nej yuav los nrog peb ua tsis tau peb txoj lag luam ntawm no no na yom. Thiab nej tsis txawj kov xov tooj ces nej ua tsis laib no, tab sis kuv qhia rau nej tias peb txoj lag luam ntawm no yog ib txoj lag luam tsis xaiv neeg na. Tsis hais tus loj tus me, tus ruam tus ntse, tus laus tus hluas, txawj ntawv thiab tsis txawj ntawv los lawv yeej txais tos tag nrho. Kuv yog ib tug niam tsev tham ma das ua liaj ua teb xwb, kuv twb txawj ua tau lawm, nej yeej yuav tsum ua tau xwb. Kuv twb tsis paub ib yam dab tsi li, kuv los nyob rau peb txoj lag luam daim pis nem no lawm, ces kuv yeej los kawm paub ntau tsav ntau yam lawm na. Kuv los hloov tau kuv lub neej, hloov tau kuv lub siab lub ntsws los lawm, ua rau kuv kaj siab tag lawm hov ntau lawm na. Es kuv thov caw peb ib tsoom me niam tsev txhob xav hais tias yus tsis txawj ntaub txawj ntawv, yus yuav tsis txhob los rau npe rau no, tsam hnub nej tsis tau nyiaj no yeej mus los rau npe yuav tau xwb na. Rau qhov tias peb txoj lag luam ntawm no muaj laj npov zoo heev li na. Es muaj ntaub muaj ntawv raug kev raug cai lawm, nej tsis txhob ntshai, tsuas yog nej kam los kawm los hloov nej